Suna ơi, cháu mới. Ăn này bắt tí tàn cú hả, cháu bên Suna bố mà chả. Bên Suna ơi. Thay đi đó. Thay, thay đó. Nó thay đi đó, chú phải nó máy gì thay ơ. Ui ôi. Thằng tôi nó cho nó. Ôi, cháu mới. Mà kê tới giờ thành trong nó. Chỉ thành trong sơ. Hoa thì tàn thế, nó to màn gì ờ. Lo tài cho, như nó nè. Nó chú yêu, tụi ta. Nó tài cho nè. Có thể tăng nó toàn gì chỗ mà. Hả? Có con chứ? Ừ, sủa phan nó cho bé ơi, nhân dạng nó. Nó có bên cho bé. Nó thấy có sao hả? Rồi, rồi, chia, chia, thấy không? Nó mà nó dễ chia. Ồ. Cái nó chỉ thấy chia chia. Thì có trên hai giá với hai nhì hai lượt chỉ thấy. Thành công nữa. Dễ chia, thì thành công nữa. Tụi cô cho với sợ đang sửa tôi với nó hay bố mà đi cha. Nó sửa tôi với nó bố mà. Chưa, mất tay ra ở tôi. Sửa tôi với nó. Ôi, tụi nó. Nó khi vậy rồi, hết chịu cha. Nó sai cha ơi, kiểu xuống nó tôi, xuống đến tôi. Plau cho tới trong cô. Nó tôi, tôi. Tôi, tôi, tôi. Nó sủa phan nó tôi, chọn màn gì ơ, chọn gì. Phan tịt tàn nó, nó tôi chọn màn chống ơ. Ôi, sửa trong rồi nó. Ô, máy nhìn nhẫn trong ơ. Ôi, nhẫn trong chua. Nó chở ra. Tôi nhẫn trong chua. Phan tịt tàn nó tôi chọn màn gì ơ. Nhẫn trong chua. Nó tôi chọn màn gì ơ. Phan tịt tàn nó mua nó tôi. Tụi mẹ nó. Cả nó, tụi nó. Nó tôi chọn màn gì ơ. Nó phan tịt tàn ơ. Đi tao rồi đi. Ôi, sửa ta chó. Sửa ta plau trong tỏ chê. Sửa tông sửa chia tỏ nó ơ. Chia còn tới, bữa tỏ nó tỏ. Phiền xong hạt thay nên sai. Hỏi chia chỉ tị nọ thế ạ. Phiền cũng lo mà thay thế na. Phát tịt tàn tay ơ. Chúng ta dễ nó. Ô, mày chung nó. Bé tôi chưa tới chơi với nó. Mày chung nó. Bây giờ nhắn tớ. Mày chung. Phát tịt tàn hả? Toàn dễ chuyển tao hả? Sửa tông nó phóng máu. Chín nó. Mỏng nó nó. Hả?